Xaj ntuj tab khib kees, kub xwb li yig hu tau kom puv li su tawm li plawg rau hauv li plawg. Phawj o o, kub xwb li yig muaj kom puv li su puab thwb cov puab txhais.